d'acier, crinière soyeuse, à tes côtés serais heureuse. Une main de fée qui te caresse, grande amitié jamais ne cesse. Cheveux au vent, les yeux mouillés, tu sais maintenant que je pleurerai. De temps en temps, regarde-toi et pourtant le soir j'ai froid. Si tu me comprends, essaie de voir mon cœur, car bien trop souvent, tout seul il pleure. Le mortel qui nagea toujours dans l'opulence, et non point déchiré ni l'amour ni l'absence. Le mortel qui toujours flatté par le plaisir, n'a jamais eu besoin de former un désir. Qui voit la terre et l'onde de ses desseins propices, dont l'hôtel caressant ignore les services. Que la douleur enfin n'a jamais effleuré, que sait-il mon ami, n'a jamais pleuré. Et nous qu'un sort cruel, qu'un destin plus austère, jeta sans nul plaisir sur cette horrible terre, où dont il contrarie et les plus simples vœux, et la plus tendre ardeur, et le plus saint des nœuds. Plaça dans mon cœur le besoin de te plaire. Voulu qu'à jamais toi seul me fût cher. Lié à tes jours mon unique bonheur. Il me fit t'appeler mon trésor et mon cœur. Dans mon âme brûlante et dans mon âme émue. Avant de te connaître, avant de t'avoir vu. Qui t'avait dessiné et gravé en ce cœur. Avec toute ta grâce et toute ta candeur. Il me fit attacher à cette vague image. Amour de mes beaux ans, l'espoir de mon vieil âge. Je veux que ce bonheur soit pour nous un malheur. Que nos plaisirs si vifs ne soient plus sans douleur. La trame de nos jours de chagrin est frappée. Combattons les destins. Que notre âme échappée de leur suprême arrêt connaissent les faire, qu'elle soit libre enfin. Soyons notre univers, limitons nos pensées, modérons nos alarmes. Laisse-moi tout entier m'enivrer de tes charmes. Que je sois à jamais tes uniques désirs. Partage mes chagrins, jouis de mes plaisirs. Couronne tes beaux ans d'une juste espérance. Et pour notre bonheur, croyons à la constance. Dernier trésor d'une amie, toi dont les chastes amours, aux jours sombres de ma vie, font succéder de beaux jours. Ah, pardonne à ma tendresse le caprice et le soupçon. Quand on aime avec ivresse, on perd souvent la raison. Je sais que ton âme pure méprise un art imposteur, que je te fais une injure en soupçonnant ta candeur. D'abord la jalousie, qui m'atteint de son poison. Mais je t'aime à la folie, je perds souvent la raison. Mes injustes alarmes, loin d'opposer des froideurs. Lorsque tu verras mes larmes, presse ton cœur sur mon cœur. Qu'un regard et un doux sourire bannissent mon noir soupçon. Montre-moi plus de délire, j'aurai plus de raison. Le baiser qu'en rien ne t'avait demandé. Quoi? Iris, en pleurant, tu me l'as accordé. N'es-tu donc bonne, hélas, qu'au sein de la tristesse? Et ta rigueur est-elle un signe d'allégresse? N'accordes-tu qu'alors les biens que tu promis? Donnes-tu le bonheur en causant des alarmes? Vois-je voir la douleur jusqu'au milieu des ris? Et trouver à jamais le bonheur dans tes larmes? Si dans ce monde au-dessus de l'azur, l'amour survit à la mortelle ivresse. Si notre cœur est plus tendre et plus pur, conserve encore sa naïve tendresse. Si les beaux yeux de celle qu'on chérit cessent enfin d'être humides de larmes. Si notre image occupe son esprit. Ah, de la mort que j'adore les charmes. Ces jours d'amour, de vertu et de paix. Montrez-moi donc vos sphères inconnues. Enivrez-moi de vos divins attraits. Laissez voler mon âme dans les nues. Est-ce pour soi qu'on redoute la mort? Est-ce pour nous que nous tremblons sans cesse? Non, lorsqu'on veut descendre au sombre bord, tous nos regrets sont pour notre maîtresse. Espérons tout de ce tendre avenir. Nous aimerons, notre âme est immortelle. Elle échappe au milieu d'un soupir. Regret touchant qu'on donne à la plus belle. Ce cœur brûlant que l'on fit palpiter. Répondit aux élans de notre âme. Dans le tombeau va se précipiter. Avec ses vœux, ses serment et sa flamme. Néris, ce monde est le berceau du cœur. L'amour, voilà la jouissance de l'âme entière. Il forme l'existence. Il est sans tâche, on le nomme bonheur. Oui, pour toujours, retraite solitaire. Je viens à toi, j'écouterai mon cœur. De mes chagrins, il a su me distraire. Il a souvent adouci mon malheur. Je vous déteste, ô femmes que j'adore. Et loin de vous, je vais chercher la paix. Oui, du bonheur, vous n'êtes que l'aurore. Le bonheur pur, vous ne l'offrez jamais. Ô compagnons de mes jeunes folies, je vais vous fuir. Vos nuits de volupté, vos nuits d'amour et vos tristes orgies n'ont plus pour moi de douceur, de beauté. Ce faux plaisir dont retentit le monde et ce bonheur que vous m'aviez promis, je l'ai trouvé dans une paix profonde. Les champs, les bois deviendront mes amis. Peut-être aussi qu'un seul mot, qu'un murmure, qu'un doux regard eût pu me retenir. Je l'espérais, mais non, de la parjure. Dans mes douleurs, je n'ai pu l'obtenir. Juste béni sa rigueur, ma souffrance, et je serai à ses pieds pour jamais. Et je ne vis que de l'indifférence quand je cherchais la douleur dans ses traits. Oublions tout, même les souvenirs. Il doublerait encore ma tristesse. Il pourrait même accroître mes désirs lorsque je dois oublier la traîtresse. Aux arts, études, arts, de votre secours, j'attends un appel à céleste influence. N'êtes-vous pas de second amour, mais sans regret, surtout sans inconstance. Auprès de vous, j'oublierai mes douleurs, donnerai une gloire fidèle. Néris, lui donner le bonheur. Je s'accepte l'ignorance avec elle.